Tere hommikust kõigile! Täna on teisipäev, 30. juuni. Me oleme Oskariga siin kahekesi hetkel, sellepärast, et me otsustasime perega tulla kolmeks päevaks lõuna Eestisse. Noh, tegelikult me tulime juba eile ja kui te mõtlete, et miks me alles täna alustame, siis eile läks absoluutselt terve päev meil sõitmisele. Terve päev, mul on hommikul sõidutund. Ja eile me sõitsime terve päeva, õhtul käisime ühes kalamuuseum, see oli vist limnoloogia muuseum, kus ma käisin klassiga ka, ma mäletan mõned aastat tagasi. Loodu suuri ja rannaväli tegemas. Ma ei näe, kus sa siin ees on. Kelk on järsku kadus, aga ka võimata ribadis. Ter Paula Kams, võite näita. Asi mulle näha midagi. Üks on surnud. Selge. See on nagu kalade võidujooks. Ainult nagu võidujumine. Kurad on hästi head suht tead, et mul ei ole võidujooks. Sukruva. Oh my god, ma ei su lukku kinni. Kuidas sulle meeldis seal? Hästi. Oli põnev, jah? Ma tean, et me klassiga käisime rääselt seal kalal ka, mis oleks mega lahe olnud. Aga ilm oli sõike mehja. Aga ma sain seal teada ainult natukene. Mis mõttes? Rohkem asju ma juba teadsin. Ja Oskar suht teadis kõike nagu ja ma ei saanud suht millestki aru, sest see oli sõike kalameeste jutud. Teate küll, eks ole. Ja täna me tegelikult, nagu me, see on sõike nagu mingisugune puhke küla või asi ja kuna ilm on selline suhteliselt kesine, siis me oleksime saanud siin lihtsalt chillida ka mingi paadiga sõite või nii, aga natukene vihmane on, nii et me polnud selles päris kindel ja Mart, me lähme vaatame mingi maantemuuseumisse, kus mul on ka tunne, et me käinud oleme. Ma ei tea, mis värk meil selle muusiumitega lambist on. Meie pere pole väga sõike, kes tavaliselt muusiumis käis, nii et I don't know what's up with that, nagu. Issand, kõige suurem asunus siin ära, meil on kanuumatk, kell 4. Selle kohta ma ei oska midagi kommenteerida, sellepärast, et meie pere kanuumatkal mul tekib nagu väga palju küsimusi, kanuutamas ma olen ka käinud ka klassiga, nii et mingisugune ettekujutus juba on. Räägi, Oskar, mida sa kõige rohkem ootad meie reisist? Kanuutamist ja paadiga. Kas sa ei karda, et kanuu läheb ümber? Kus tead? Siin pole isegi laine. Mida? Siin pole isegi laine. Ega me siin ei kanuutama, kanuutama kaugemal, teises kohas. Jaa, aga seal pole laine. Aga kus sa tead? Ma tean. Okei, boss. See on eraldi ruum, kus saab teha perepilti ja sa saad selleks panna nagu mingid vanaaegsed riided ja kaabud selga ja puha. Siin on mingi kohvrid ja siin on mingid riided ja värki. Ja siin on Hane sulega kirjutamine lambist mu lemmik tubamees. Laura leidis nii laheda kaabuga enda. Hello, TD, girls. Boys and girls. Tegelikult lõpetsime esimese maja näitustega, nüüd liigume edasi. Õnneks praegu vihma ei tule. See on nii reegelt õnne peale, ma väga loodan, et ega nuumatkaks on ka ilmilusamaks läinud. Eks vaatame, mida see maantemuuseum meile... Kuidas see teadakse eesti keeles? Tead küll, mida mõtlen? Mis maantemuuseumil meile varuks on? Okei, sõbrad, came to my car dealership. Looking for the new Mercedes, you know. Ma olen vist nagu bussijuht välja. Tutut, bitch. Oskar, mis sa ütleksid, kui ma oma esimeseks autoks midagi sellist valiksin? Mida? Mulle sobib? Thanks.
saime kõhud ilusti täis söödud, oleme jõudnud nüüd mingisuguste koppade juurde, mida Oskar seal euri eest proovib. Ilm on siukene, et on semi, eks ole vahepeal juba vihmeks ära oli mingi OIS, et see matka hakkab meil 7 või 4 on ju. Ja no nüüd tõuseb tuul, nii et mu see mingi müts lendab peast ära, ma olen täiesti adapteerunud oma isa riietesse. Kas me võime rääkida asjaolust, et nagu mul on mu issi mingi siuke jope, siis mul on siuke sinine müts, mis muidu on nagu sul on su isa riided seljas. Aga nagu tänapäeval, kui sa nagu väga teed sellist nägu, et sa tead, mis sa teed, siis keegi on selle peale nagu mingi asul on suht hea outfit, see on nagu suht fashion, see on nagu suht vibes. Nagu... Aga samas siis oled veits nagu mingi... Teed nagu veits nägu, et oh jah, see ongi mu mingi dad look, see ongi nagu mingi Hailey Bieber, oh my god, vabandust. Hailey Bieber kannaks sügast mingi dad jacket, et oleks mingi... Paneks mingi lühedad, okei, ei, see kapuutsele vibe. Paneks mingi lühedad brillid ja siis oleks nagu mingi... mingi dad look ja siis ongi mood tänapäeval, nii et nagu sa võid panna ükskõik mida selge ja siis sa oled teed sugest nagu, et sa tead, mis sa teed ja siis keegi kusagil maailmas on ikka mingi see on suht hea look, suht tead, mis sa teed nagu okei, dad vibes, that's it, see on kõik, mis ma rääkida tahtsin. Ma ei hakka valetama, see müts on muus lemmik, ma näen veits nagu bussijuht välja, aga nagu kui ma väga pingutan, siis ma näen nagu mingi artsi bussijuht välja. No nii, Oskar, me oleme nüüd riides, et ka nuu matkale minna, mina ka ilmselgelt. Võtsid sa meile esimese kommentaari anda, mis emotsioonid hetkel on, milline matk tuleb meie matkajuhi sõnul? Hea. Nii, kus te seda teate, kuidas ilm on? Kommenteerige emotsiooni. Tuul on väike. Nii. Tuleb. No varsti. Aha. Nii, ja millisele matkale lähme? Kanuga. Kuidas tunne on? Kas olete kanuutamas varem käinud? Ja kuidas tunne on? Hea. Midagi veel? Kõik. Minu ainus taktika on olla Laura kui võrkpalluriga samas kanuus, siis saab tema enamus aerutamisest teha, sest käed on tal tugevad, mis sest teile õlapaigast kukkus, see meid ei huvita. Ja mu teine taktika on võtta kaasa väikse vääniku kaara küpsised, sest pärast mul on suure tõenäosusega kõht tühi. Ja ütleme nii, et vaadate silma, ma kahtlustan, et ma panin veidike palju riidesse, aga samas ei ole vale, et ilma on ainult vale riietus, mis reaalselt just räägib vastu oma asjaolule, et ma peaksin riided ära vahetama. Kui me kukume ümber, siis te teate, et see on Laura süü otseselt ja täielikult. Ainus kord elus, kus ma oleks võinud GoPro kaasa võtta, throwback, kui ma eelmine kord GoProga filmisin, kui me kanuutasime, oli täna. Ja ma seda ei teinud. Nii et ma kas jutustan teile hiljem, ma ei usu, et ma julgen telefoni võtta, aga ma suure tõenäoliselt jutustan midagi, kui midagi väga hullu juhtub. Aga midagi väga hullu ei juhtu, me oleme kanuus Lauraga ja tema käelihased on täna meie kindlustus. Sa juba rääkisid! Okei, sõbrad, 3 tundi hiljem oleme ka nuu matkalt tagasi. Igasugused muljad asjad insertin pildid vahepeale siia niikuni. Väga tore oli. Esimesed on pakkunud mingi enamus, nagu mingi 4/5. No tegelikult 3/4. Oli ilus ilm, eks ole. Siis hakkas nii reikad sadama Laura ja siis nii, et ta sõi mu peale nii kurraks, et hakkas karrima mu peale. Teile lelus mind nii palju solvanud kui reaalselt tänasel ka nuu matkal. Käed on surnud. Selga ei tunne, tahaks süüa, sauna, teed ja magama. Vaatake, kui head me välja näeme peale kannutamist. Ei ole. Ma tahaks thumbnaili teha, Laura. Oh my god, varia. 3. päev meie ilmselgelt väga eksootilisel perepuhkusel. Eile peale seda kanuumatka ma reaalselt jäin kohe magama ja täna hommikul ärkasime üles. Reaalselt oleme sõitnud terve hommiku. Ilm oli väga paha ka hommikul, nii et meil on midagi teha ja nüüd jõudsime piusakoobastesse. Ma seepärast tegin intro, sest see jäi veidike vähemaks. Nüüd saate nautida kõik klippi, mis me seal saime ja ma isegi ei tea, kas me teeme midagi põnevat täna rohkem. Saime õppesõidu need märgid autole, nii et võibolla ma saan veids practice ride teha, kes teab. Aga muidu ei ole midagi rohkem erilist.
now you're squeezing. Olete ametlikult jõudnud selle vlogi lõppu. Ma loodan, et teile meeldis meie suhteliselt kaootiline perepuhkuse vlog. Kui te mõtlete, et võib-olla see oli veidikene lünklik ja kaootiline vahepeal, siis teie lohutuseks võib-olla oli seda ka meie perepuhkus ise. See oli rohkem selline trip, käime kiirelt, ilmaga kahjuks väga ei vedanud, aga saime siiski käidud. Momenteks ole. Nii et ma loodan, et teile oli vähemalt tore ja olge tublid ning näeme teiega juba järgmisel nädalal. Ciao!